Ariseu sa Sardigna Arena fiat cosa nosta, po sa prima 'orta eus biu sceti sostenidoris de su Casteddu, no eus lassau setzi nisciun'atru. Certu, genti chi tenit duas facis ci nd'est mera, ma in sa contesa a giogare ariseu sa cumpagini cosa nosta at intendiu s'acollara de sentimentu, a ricambiara fintzas de su primitziu. Portai is froris po Valery est una cosa bella, ballit po totu is amigus chi si lassant e chi cun s'arregodu ci funt sempri, non mancant nisciuna contesa de su Casteddu. Poita sa bòcia ponit impari, fait connosci genti chi arribat de logu atesu s'unu de s'atru. No si càstiat chi est, cantu dinai tenit, inui bivit, bastat chi siat sostenidori de su Casteddu. Cussu matzu de froris 'olit nai chi essi amigus ballit ancora oi cancuna cosa. E pustis sa partida. Non fiat pro nudda una passillara, sa SPAL s'est posta de tressu e non fadiat passai is giogadoris cosa nosta. Ci eus postu una bella mesora a s'acostai a s'intrada cosa insoru. De atesu dd'eus sorigara cun sa stoccada de Cigarini chi at basau sa tressa e c'est brintara a marolla a marolla. E no est acabada ingunis, sa SPAL non s'est arrendia mancu pustis su dus a zero de Sau. Eus dèpiu cumbati fintzas a sa fini, cumenti est deretu chi siat. Fait prexei chi a ponni aintru 'e sa retza su segundu gol siat stètiu Marchixeddu Sau. Dd'agiudat a ndi bessì de su fossu innui est arrutu. Immoi biri un'antra 'orta sa luxi e po su Casteddu tenni unu stocadori cumenti a issu est bona sorti. S'ùrtima cosa dd'ollu nai po Castan. Biri unu giogadori de custa calidadi giogai cumenti a su primu de is piciocheddus est una meravìllia. Sceti a pentzai cussu chi at passau si fait cumprendi chi in sa vida si torrat a nasci meda bortas. E Castan parit nàsciu ariseu, cun sa gana de bivi dogna diri chi at a benni chena si perdi su prexei de giogai a palloni. Seus totu cuntentus de cumenti s'est posta sa cosa, ma no fait a si frimai. Giai nc'est s'atra chi arribat, a friàrgiu si giogaus s'annu interu, contra su Sassuolo, atrus tres puntus chi ballint sesi.